Croeso chi ar ddechrau wsos newydd. Dwi chydig bach yn ar y deg heddiw yn cael ati, ond mae'n edrych fel sy'n mynd i fod yn diwrnod reit braf heddiw. Rwan fel y gwir pawb sy'n yn adnabod i, dwi wrth y modd yn gwylio byd natur. Mae rhyfeddodau'r cread yn gyson y peri syndod a rhyfeddod i mi. O drenogod sy'n dod i'r ardd bob nos, i'r lluniau mae rhywun yn gallu weld ar y glenni ar y teledu gan rai fel David Attenborough yn dangos anifeiliaid rhyfeddol mewn pob rhan o'r byd. Dwi'n mwynhau dysgu a gweld trefn a phrydferthwch yn y cyfan. Ac un peth sy'n gyson peri syndod i mi ydy y modd yma greddf ar waith y myd adar. Da ni'n dod at yr adeg rwan, yr adeg o'r flwyddyn pan mae adar yn mudo. Mae rhai'n gadael y wlad hon i geisio tywydd brafiach mewn gwledydd cynhesach i'r de. Tra bydd eraill yn dod o'r gogledd o Rwsia a Greenland a llefydd fel yna mwyn gaeafu yn y wlad yma. Mae'r campau, mae rhai adar yn rhyfeddol. Cymwch i'r môr wenol y gogledd sy'n cwmpasu'r byd yn eithro a bob blwyddyn yn hedfan dros 44 o filoedd o filltiroedd mewn blwyddyn, o'r Arctic lawr i gyfandir yr Antarctic ac yn ôl. Rwy'n wythnos diwetha, mi o'n i'n darllen erthygl oedd yn sôn am aderyn bach o'r enw y Pedryn Drycin, y storm petrol yn Saesneg. Maen nhw'n nythu ar ynysoedd orcni nifer ohonyn nhw, ac ychydig yn llai na'r fwyalchen mewn maint. Efo'r dechnoleg sydd ar gael bellach, mi oedd gwyddonwyr wedi gallu cysylltu dyfais GPS bach i nifer o'r adar yma mwyn darganfod mwy o'i harferion. Mi oedd llawer o wybodaeth ar gael am ei arferion ar y tir, ond gan mai dim ond yn y nos yr oedden nhw'n dychwelyd i'r tir, oedd rhywun yn meddwl, wel, be ar y ddeall oedd yn digwydd yn ystod y dydd. Ychydig oedd pobl yn gwybod am be oedd yn digwydd wrth nhw hedfan i chwilio am fwyd yn y môr. Mawr syndod, darganfuwyd bod yr aderyn bach yma'n hedfan hyd at 300 kilometr neu 180 o filltiroedd i'r môr bas o amgylch de ynysoedd heledd mwyn dod o hyd i'r bwyd oedden nhw i angen. I roi hynny mewn termau falle gallwn ni ddeall, os ydw i yn mynd yn car yn gyrru ar hyd y lôn o Fangor, bydda i wedi cyrraedd y pellter yna erbyn i mi gyrraedd Caerdydd. Ond fel yr hed y frân, wrth gwrs mae'n bellach. Fel yr hed y frân, mae 180 o filltiroedd yn cyfateb i'r pellter rhwng Aberystwyth a Llundain. A aderyn bach llai na 6 modfedd o faint yn hedfan heb stop o Aberystwyth i Llundain. Dyna beth ni'n sôn amdano fo. A'r cyfan mwyn cael pryd o fwyd. Ond da ni'n gwybod, os ydy rhywbeth yn bryn, rhaid mynd yn bell i'w gael o. Mae'n anodd efallai ni feddwl am brinder bwyd. Mae'r cyfan ar gael i ni a'n harchfarchnadoedd yn llawn. Ond os trown ni o'r syniad o fwyd corfforol i fwyd ysbrydol, ble mae hwnnw ar gael? Wrth gwrs mae 'na adegau, gallen ni feddwl amdanyn nhw pan oedd prinder mawr yn ysbrydol. Cymrwch chi ddechrau cyfnod Samuel. Roedd y barnwyr wedi bod, cyfnod y barnwyr wedi bod, gyda chyflwr moesol ag ysbrydol Israel yn dirywio yn mynd o ddrwg i waith. Ac yna dyma Samuel yn dod i wasanaethu Eli, yr hen offeiriad. A be da ni'n ddarllen yn y 3 bennod o cyntaf Samuel? Yn y dyddiau pan oedd y bachgen Samuel yn gwasanaethu'r arglwydd gerbron Eli, yr oedd Gair yr arglwydd yn bryn, a gweledigaeth yn anfynych. Gair yr arglwydd yn werthfawr, medde cyfieithiad William Morgan. Ond wedyn, dyma Duw'n dechrau siarad trwy Samuel. A mi oedd pobl yn teithio o ben draw'r wlad i geisio Gair gan y proffwyd. Ar ddechrau'r Testament Newydd wedyn, da ni'n gweld yr Iddewon heb gael proffwyd ers canrifoedd.
A Duw fod petai o wedi bod yn ddistaw. Mi oedd na ddryswch mawr ag oedd athrawon ysbrydol fel rhai o'r Phariseaid a'r Rabeniaid oedd o gwmpas. Oedden nhw ddim yn gallu rhoi rhyw lawer o oleuni ar be oedd Duw'n ei wneud. Yna ymddangosodd Ioan Fedyddiwr, a phobl yn teithio o bellteroedd o wlad i glywed Gair yr arglwydd, a gwireddwyd geiriau Eseia broffwydodd gan ddeud y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. A rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd o lewyrch golau. Ond ers dyddiau'r Testament Newydd, mae Cristnogion wedi deud fod goleuni ysbrydol ar gael i ni drwy'r Beibl, drwy'r ysgrythurau. Ond tydi Gair yr arglwydd ddim bob amser wedi bod yn hawdd cael gafel arno. Yn ôl yn yr 11 ganrif ar 15, doedd gan Gymru ddim Beibl yn ei iaith ei hunan, ond fe ymdrechodd rhai. Yn wir fe gollodd rhai bywydau, rhai fel John Penry, mwyn cael yr hawl i Gymru gael Beibl yn ei iaith ei hunan, a fe ddoth Beibl William Morgan yn drysor yn dod i fod yn gymaint o fendith i'n cenedl. Da ni'n cofio wedyn am ymdrechion Griffith Jones a'i ysgolion cylchynol i ddysgu gwerin Cymru i ddarllen, a'i fwriad oedd bod nhw'n gallu darllen y Beibl. Mae'r hanes am Thomas Charles yn cynhyrchu Beiblau a Mary Jones a'i thaith hir i'r Bala i gael gafel ar y Beibl, fydde hi'n gallu i ddarllen pan oedd hi isio yn ei chartref. Mae'r hanes yn fyd enwog yn dydy. Ond heddiw, does dim prinder Beiblau ar gael i ni yn nag oes. Fel na tydi ddim yn anodd mynd i archfarchnad i ddod o hyd i fwyd, felly tydi ddim yn anodd cael gafel ar Beibl. Yn wir, mae'n byr debyg fod cartrefi sawl un ohono ni efo mwy nag un Beibl, efallai mewn mwy nag un fersiwn a mwy nag un iaith gynddo ni. Ond faint tybed o ymdrech ydyn ni'n roed i fyfyrio ynddo fo mwyn cael bwyd ysbrydol, y bwyd sydd ei angen arno ni. Does dim rhaid teithio'n bell fel Pedryn Drycin i chwilio am fwyd. Efallai mae'r cyfan sydd ei angen ydy bod ni yn pwyso botwm ar yn ffôn ein cyfrifiadur, a dyna fo, mae'r geiriau yna o'n blaen ni. Ond mae angen i ni ymdrechu, i fyfyrio, a meddwl. A beth am gael help? Oes na bregethwyr sydd yn gallu'n helpu ni? Chi'n bod ar un adeg, mi oedd pobl yn gorfod teithio gannoedd o filltiroedd mwyn cyrraedd rhyw bentre bach fel Llangeitho mwyn clywed Daniel Rowland yn pregethu. Ond heddiw mae cymaint o bregethau ar y we yn does, lle da ni'n gallu cael help gan rai sydd wedi bod yn myfyrio, wedi bod yn gweddio, ac yn agor yn calonnau a'n meddyliau i rannu y wybodaeth rhyfeddol sydd yn fwyd i enaid sydd ar gael yn y Beibl. Mae'r bwyd yna ar yn cyfer ni, a does dim rhaid i unrhyw un ohono ni newynu. A pwy a wyr, na all Duw yn ein cyfnod ni drwy i ysbryd siarad a chenhedlaeth newydd, siarad yn rymus a chenhedlaeth newydd am ei drigaredd a'i ras, a thraws newid yn gwlad ni. Gadwch i ni gymryd gwers oddi wrth y Pedryn Drycin, a gadwch i ni geisio bwyd ysbrydol trwy'r Gair. Mae yna emyn Saesneg un o'r emynau newydd yma, nes i chyfieithu hi, a dwi wrth y modd efo hi, achos mae hi yn deud wrthon ni lle i gael cymorth, bod ni'n troi at Dduw a gofyn am iddo fo oleuo'r Gair i ni. Arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Plana'r gwir yn ein clonau'n ddwfn, trawsnewidia ni ar y dyddelw, fel bod golau Crist yn llewyrchu'n glir yn ein cariad ni, mewn gweithredoedd ffydd. Arglwydd tyrd, llwydda ynom ni dy fwriadau di dy ogoniant. Rywch i ni weddio.
arglwydd yn wir, da ni yn gofyn i ti siarad â ni. Diolch i ti o Dduw Tad fod ganddo ni'r gair yn ein iaith ni, a mae ar gael i ni fedru ddarllen. Ond paid y gadael i ni jyst i ddarllen o, mewn rhyw ffordd oeraidd. Trwy dy ysbryd glân, neu di'n helpu ni i gymryd amser, i ddarllen, i fyfyrio, i weddio ac i feddwl, ac a wneud i siarad efo ni y dyddiau yma, mewn ffordd fydd yn gwneud i ni sylweddoli beth ydy dewyllus di ar ein cyfer ni, a sut fedrwn ni fod yn fendith ac yn ddaioni un cenedl. Da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, dan eich bendith.